chaka nengana yogo ichani kwanikiwa ku rukinsamo kya South Mugirango akobwa muno kinsamo kityanya bigege magiga yoburwere botamanyiri gwateka kinseme ekyo obwanyaka bakoirira obwabo bongi anse abantu wanyaka bokwanirwa n'abantu abange naboigo omu PS omonene gusomulika omonene anse ewizara ya obochenu Mary Muthoni niganyaka ba gagwesokire tukulia lero na kurwa gosina kubwatuka engwana yae kubwatekana amo na serikali gosina butukibwa serikali esonyaka bakumanya gosaba kwanike buna omochando uyu niganya tukabakoretwa no bochafu kubwatekana na mache abamenyi bekinseme ekyo bakonyaraka bagutumeka naboigo ewizara ekisemi niganya kabagagotaya buna nigo abamenyi bekinseme ekyo bwantaka maiso bayameneki buna amache bakonywa namaya bayenekie buna amache bakonywa bakoyaga chabuja naboigo banyare ko bakulinda obochenu naboigo amuna ogwesibya amagoko naboigo kutumeka esabuni na amache amarabu azikinseme ekyo mwachu muligelie kineka mokiabo kirikegana tekuriga na serikali magiga ya serikali kubwatuka oroboti boikiranu igoro iyo borweiro bwogose omochando yo onyaraka bakwarenki wakinseme ekyo kya South Mugirango.